Madis, tanawan ni tata ako ha ang kahoy, di ba? Musay 65 anyos na ba ni tata karon tuiga. Pero madis, tanawa ang tuhod, ligon pa. Bitaw madis, mao dinhi karon ang kasamtang sitwasyon diri sa sapa sa Barangay Limon. Tungod sa ulan nga walay hunong bisan hinay pero nagpadayon. Maong ang tulay na nasa ilawom og nay tao nagtungtong, wala ni siya nagpasikat ug wala ni siya nagpabadlong sa mga kahoy nga anod nanguha ra na siya in taon. Gasol ba among gamit? Gasolbong ang aso ba kay imo ni isog na wag aso mo gini kay basa pa mo gining paug unsa. Unsa mo din ang listo na matagin hawa. Kakapoy ba daan yung tigbalita? Ini yung tigbalita. Kanta sa ako madisbe kanang may taongan ni Tungtong. May taongan ni Tungtong sa tulay. Unya ang tulay na mas ilam sa sapa. Aw, may taongan ni Tungtong sa tulay sa ilalim sa sapa. Unya nanguha magkahoy. Aw, nanguha og kahoy ang taongan ni Tungtong sa tulay sa ilalim sa sapa. Unya kay senior naman na. Aw, senior na ang tao nga nanguha og kahoy nga ni Tungtong sa tulay sa ilalim sa sapa. Unya kay basa naman na. Aw, basa na ang tao nga senior nga nanguha og kahoy nga ni Tungtong sa tulay sa ilalim sa sapa. Unya kay gitugnaw naman na. Ay kasol ba ang mahawa na siya dapat kanta-kantahon pa dita. Unya kay di pa man siya muhawa. Aw, dili pa muhawa ang gitugnaw nga nabasa nga tao nga senior nga nanguha og kahoy nga ni Tungtong sa tulay sa ilalim sa sapa. Sakto na siguro ba kay kitang mga yabag ba? Ugihan kita manganta. Madis, balik tang tatag. Nalabay ni siya diri. Kami mga nagtanaw sa iya. Mao na nga naguol na. Simbakog maunsa di balam na baya na unya sug pa. Pero matod ba niya, wala problema. Kaysa paglangoy, kabalo daw siya. Sila daw kaya na sa iya ha. Nahala sa gitata, birada. Unya, maraming mga madis. Salamat sa panonood at pakinig. Ampo og amping tang tanan.